Tunia hi Albert dinga anao masapen. Ipi tai min chu? Nao min chu asei tem? Chongneiva. Chongneiva Lhouvum. Albert dinga anao masapen ama hi Albert. Chongneiva pa tai e. Tua kona hepa ti pat diu. Tahi nao masapen birthday abol diu. Birthday, sorry, birthday lou nao doh man che pu e, nao cha pu. Che apu len jo. Ama dinga hi tuna nao cha hi atu son. Tai, atu son. Apu son jong tina. Tenga le cha amaho hi nao doh man dinga khosung nupi ho kikou khom ho. Ama hi le naosen nu dinga apa. Hung ve tung khat ve, leo. Ama naosen pu. Upa Selet. Tenga le anu. Naocha nu, nu, nu. Dop le le jong ngai he. Ai de. Lai nam, ko ma hi. Chongneiva, Chongneiva, nao min sa ni. Nao dop an. Nao cha lim lo lai a. Long pau. Chen loupi tah ho dong tuni phat ni. Pathen malsomna loupi tah ho dong tuni phat ni. Apun ankong ga sem ding ti. Hichun, khosunga, nu le pa, insung mi, numei, nupi te kiti le. Nao min sa. Ga bol a ga hi. Pathen thu ga sim u ti. Ruth thusim ga sim u ti. Ruth bung 4 chang 13 a kon ga sim u ti. Hichun Boaz in Ruth akipuiyin, Ruth jong Boaz jinun apang tai. Boaz in Ruth henga alut in ahile, Pakaiyin alungset in Ruth jong alaiyin chapa khat ahing tai. Hichun khonupi hon Naomi a jah a aseiyun, tuni geiya, tuni geiya gam ngah ding geiya nakoi lou Pakai chu nunnom hen. Nunnom hen lang Israel lah a hiche naosen hi hung minthang hen. Ama hi nateh nunga nahinsah jou le navah in hung pang hen. Hung pang teitei hen. Ajeh chu nalungset jing namounu chapa sagi sanga jong phachom jonun nahinpeh ahi, ati ve. Hichun Naomin jong naosen chu alan ahom a kisimin adonin apang tai. Chuin ahenga akom nupi hon naosen chu amin abolpeh uvin. Hitin asah uvin ahi. Naomin chapa khat ahing tai atiuvin Obed asah tauve. Obed hi Jesse pa ahung hi. Chule Jesse chu David pa ahung hi, ahung hi khan ahi. Hichan chu gasim ute. Jai ga hi, kaga lah lona chu. Hi Naomin chapa khat anei, ahin, amin, akhonupi hon naodom man asem in tin. Hijeh chun amin asah uvin, Obed asah uve. Hiche naosen hi nateh nunga navah jou le, navah in hung pang hen. Chule ama jong hi nani Israel lah a hung minthang hen ati. Hijeh a chu tuni phatna Pathen malsomna adei a. Kholneiphal le Paotinhen le Kholneiphal amalsomna. Anu le, amani nu le pa, Lamkhapao le Timchong amalsomna ahin. Kei dingin jong kaga ti a ahile, mihon tuson ati, tuson mu jong hi aha ahi, hijongle Pathen in kei jong tuson ho, phattheina ho jong kaga mu thei jeh in Pathen min kaga thangvah in ahi. Ichan chu jeng hen lang sei ding tamtam jong, ila sao tin. Naocha min chu la. Naocha min chu Chongneiva ahi. Maicham ga khat doh pi in kati. 100. Taona ga nei. Vana um ka Pa thengtah Pakai Pathen. Lungsetna loupi tah ho jong in tuni phat in Pakai nangman kom insunga katunu, katupa, Paotinhen in chanu nahin peh in. Kei dingin jong katuson ahitan, katute cha kaga mu kit thei tah jeh in, amasan namin theng kon thangvah in ahi. Abanin hiche naosen hi Pakai, nathu loupi tah kon sim bang a, hiche naosen hi ahung seiletna, anu apa dinga jong kinepna ahija. Chule api le apu dinga jong phattheina hung ahija. Ina jong hitobang a jatha le jung senga, hitia chu naphattheina ho hon don theina dingin, hiche maicham hi nangman adeh in, Kimchong Chongneiva dinga phattheina. Chapang sen ahin anu apan, pi apun hon khokha diu ahi. Hijeh chun kisuhkhah theina, suhlemna theina ho le, hileng mu thei lam lou tamtah lah a kona jong nachin a, ahung seiletna ama hi nangman phattheina boh a, anu apa dinga jong chanu tah, sonum tah hung soh a, ama jal a hi Pakai, mi insung jong semdoh a hung um a, phatthei channa hung chan theina dingin, tu phat hin hiche naosen dingin, hiche maicham hi namin in kon katdoh ahi. Nangman kisan in lang, hiche naosen Chongneiva hi, ahinkho lhung keiya angaichat damna le hinna, phattheina, tidam ludam ho hon pe dingin, hiche maicham nakhut a kon lhandoh in ahi. Hitah tah nathu in kachonsetna ngaidam in, Pakai Jesu namin thenga kon thum ahi. Amen. La sao hitin. Adeh in Chongneiva, api min lou ahi. Kimchong Chongneiva ahi. Anu jong Pathen in insunga minu hung hina a, insunga lona ho a jong tahpan thei a. Chule hiche naosen a kona jong ama jong tha le jung ngaitona ho jong hon manchah theina dingin, hiche naosen Pathen in phattheina boh hen lang. Tun la sao hitin. La thah bu la sao hitin. Isah lou teng ule, ibonchauvin Chongneiva le nu ding le pa ding, hon seilet lhon a, thudih le lamdih a hon seilet thei lhon a, damna pha hon pe theina dingin, naosen ding le nu pa, pi pu te dingin taona nei in. Hijeh chun hiche chapang hi nangman damtheina pe in lang, lunggel ngaitona. Leiset gou kate theilou, lhagao gou a eikichinsah diuva, tunu deium tah eipeuva, Pakai Jesu Christa mi lungsetna, i Pau Pathen mi ngailutna, Lhagao Theng kithopina le kaihoina deium tah chu, hiche lai insung mite le houbung mite jouse chunga hin lungset phattheina chun um jing tahen. Amen. Chibai, congratulation. Nang jong congratulation, ajo a chu kamu lou, nana va doh a. Ama hi Chongdeiva pi, Nu Kimchong Chongdeiva. Chapang cheng ve dinga nang vang inpi mong mong a na um um ding de hitai. Na va doh lou de hitai. Nang ka bu ta. Vohsa, sijou mepoh. Sa ipi ma ham. Ai, tomato. Tomato mal tame. Ai, ipi ma ham. Abang me sing. Ai, bu chu ho. Ne, kihung kipan tai ne. Tai vohsa kithu a. Be chanun, be chanun jatra bol go. Ni gilkel hoi mama yang. Leo khat le. Yummy, yummy. Tun la speaker di kahi. Han ne, ne o. Ne vo, ne vo, ne vin. Achon. Achon bu ne ham. Sa ne ham. Le na kong chu la sa. Ha. Sa ne lou di. Na du ji lou. Gol sang mong mong e. Bu keu sia na ne jeng do. Cha, cha. Han en ne to. Cha ta. Han en ne to. La hin pa yo boy. Tam lo o. Me de de se chum yang bo. Nevin, nevin, nevin.